આવે રે આ સદગુરુ નાય વચન તમે હવે હૃદય ધરો અને કારો અજ્ઞાની જેવા રે સૌની વાતુરે મને સાંભળે અને તોય નર એવા દે એવા રે સદગુરુ નાય વચન તમે હવે હૃદય ધરો જાણું છે ટોકું જાવું છે ચડવું કાંઈ મેરું આસમાન વીરા મારા ચડવું કાંઈ મેરું આસમાન એજી પાવ ધરો રે ઓ the family, the Pankanya family, Babubhai and Hansaben, for sponsoring this water pump. This is Om Asit Krupa in the memory of Muktaben, born by Pankanya. So may Radharani bless Muktaben's soul wherever she is, because actually she is already blessed, because we have a water pump in the memory of her being installed in Radhakund area. It's very, very auspicious. Radhakund is considered to be the topmost place in the planet. So once again, we want to thank you guys for sponsoring this water pump. मेरी माता आगे आ गई, ये बोल रहा था जिन्होंने पानी का पंप का दान दिया है ना, उनकी माता जी के नाम है। उनकी माता जी का नाम था मुक्ताबेन मोहन भाई पानकनिया, और जो उनका बेटा है बाबू भाई, उन्होंने इनका दान दिया है। तो आप लोग थोड़ा बताएं कि पानी का पंप यहाँ लगा है, कैसे लग रहा है? पानी बढ़िया है, बहुत अच्छा है पानी तो। अच्छा, बहुत आत्मा सिद्ध देगी हमारी। बढ़िया है, आपने धर्म का काम कराया, पुण्य का काम कराया जी, बहुत आत्मा सिद्ध देगी। उनके परिवार को आशीर्वाद दो। बहुत अच्छा खुशी हो भैया। राधा रानी का आशीर्वाद रखो। राधा रानी जय। जय जय श्री राधे। और इस पानी का लाभ किसको मिलेगा? कितने आसपास? बहुत आदमी खाली जनता जनता बात सब कुछ 84 कोस में जीव जन सभी पानी तक है यहाँ पर सबको मार गए भी। Very, very special location. You are practically in Radhakund, and close to a place called Ramlila Maidan on the Parikrama Marg. So the benefits going to be multifarious. Thousands of pilgrims go through here on special occasions. Then the local residents of Radhakund and nearby areas, and also cows and dogs and other Brajvasis. They are actually Brajvasis. They are not considered to be animals, so they will also get benefits. Is that right? Yes, yes, exactly. Guru man maila ge binath Guru mane eji maila ge binath mara sir par dhariyo hath sang tu satani kariye ji હું તો તારા આત્માને જાણેની કરી લેને ઓળખાણ મેલી દે તું દેહ નારે અભિમાન કાયા તારી છાવ છે કાતી નીલડાનો દાગ મીટાઈ દે